вацра сумариз, ахпа темен куда за, а вил назик вузариз, ваз бубуяр гъида за, мадни вацра сумариз, ахпа темен куда за, а вил назик вузариз. За ваз гъида гуьледай фадлаяр, бубуяр, вун хьи тир руш дуьньядай жагъидай туш, кӀанияр. За ваз гъида гуьледай фадлаяр, бубуяр, вун хьи тир руш дуьньядай жагъидай туш, кӀанияр. Бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр, бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр, бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр, бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр. Вун гатфарин цуьк ятӀа, дидед-бубад рикӀ ятӀа, мехьер ятӀа бахт авай, сехер ятӀа рагъ алай. Вун гатфарин цуьк ятӀа, дидед-бубад рикӀ ятӀа, мехьер ятӀа бахт авай, сехер ятӀа рагъ алай. За ваз гъида гуьледай фадлаяр, бубуяр, вун хьи тир руш дуьньядай жагъидай туш, кӀанияр. За ваз гъида гуьледай фадлаяр, бубуяр, вун хьи тир руш дуьньядай жагъидай туш, кӀанияр. Бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр, бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр, бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр, бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр. За ваз гъида гуьледай фадлаяр, бубуяр, вун хьи тир руш дуьньядай жагъидай туш, кӀанияр. За ваз гъида гуьледай фадлаяр, бубуяр, вун хьи тир руш дуьньядай жагъидай туш, кӀанияр. Бубуяр, бубуяр, хамуяр, хамуяр, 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 бубуяр, бубуяр, хамуяр, Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Алай вахтунда чун акъатнава Гъетегърин хуьруьз. Гъетегърин хуьр им чи Лезгистанда тӀвар-ван авай хуьр я. Исятда гуй танишарда чи съёмочный группадиз куьмек гузвай юлдашрихъ галаз. Ибур Гъетегърин агьалияр я. Куь тӀвар вуж я, стха? Ямудин, фамилия Бабаев я. Куьне вуч кӀвалахар авурди хуьре? За кӀвалах авурди совхоздин къене, за техник хьана, самбар йисара, адалай гуьгъуьниз йисара хьана закай парткомдин секретарь. И дальше, дальше маса кӀвалахарни авурди я. Ахпа эхирдай зун и совхозар чкӀайдалай кьулухъди хьана Кьасумхуьрел, Сулейман-Стальский райондин соцзащитадин работник, са 15 йисуз почти гьана кӀвалахна за Маин Саидовдихъ галаз. Мад гьадалай кьулухъди зун седьмой годдиз, 2007 лагьай йисуз фена пенсиядиз, са яшамиш жез хуьре. Гьа жуван мал-къара туда-сюда, веш, кек. Кьил хуьз, кьил хуьз жуван. Алай вахтунда куь председатель совета? Зун исятда алай вадида самбар йисара председатель совета старейшин яз, халкьарин арада, И хуьруьн яни, чи Гъетегърин хуьруьн. Или администрация? Ва, ва, гьар хуьре авазва чаз совет старейшин, гьар хуьре авазва. Куь и хуьре? Зун и чи хуьруьн советдиз, чи пуд кас авай тир чун. Кьве кас ама, сад рагьметдиз фена, Назир муаллим, авай тир директор школы. Сад зун я, сад Закидин, Закидин лугьуз авазва, квез мумкин чир хьун ама. Хуз и Назир муаллим рагьметдиз фена, физик тушир ама? Физик муаллим тир, физика. Гьада заз тарсар гайиди. Гьада университет куьтягьна, хтанвай тир Рухуниз. Жегьил муаллим яз. Гьа вахтунда за ирилай кас тава. Гьада са суьз тарсар гана, ахпа иниз чпи хайи хуьруьз хтайди. Аскон буйди, хъсан муаллим тир. Гзаф хъсан муаллим тир. Амма рикӀел хканч вичиз регьмет хьурай. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар Межид я. Зун фактически патарал хьанвайди, Бакуран хьанвайди я. Ахпа гьана Казахстанриз фена 89 годуз хтайди иниз. Хуьруьз уже жува. Куь Казахстанда гьина хьана куьне, багъишламиша? Узенда. Новый Узень. 85-й по 75-й по 89-й. Гьана хьайиди. Гьина кӀвалахзава, вуч кӀвалахзава? Гьана нефтяник кӀвалахзавай тир. Гуру-гуру. ПРС кӀвалахни, КРС кӀвалахни? ПРС-ни кӀвалахзавай за, ахпа УБР-дани. УБР-да кӀвалах. Бурильщик, ма яни? Помбур. Помбур. Ну, хъсан кӀвалах я, честно. Помбурни кӀвалахзавай за, ахпа атӀана событияр хьайивайди я, Узера, 89-й хтайди уже хуьруьз. Гьа чӀавалай хуьре авайди гила. Пенсиядиз хъфизвайди я, всё. Пенсия куь нефтяной пенсия? Ну, нефтяной кванай. Ахпа фактически зи абур, трудовойбур квахьнавайди, ма атӀана чун Калтугайла, иниз хтана чун, кӀвалериз гьахьна абур, чукӀурна кӀвале авай шей, чуьнуьхна абур авуна, короче. Гьа еле-еле кӀватӀна васта. Гила Куьред хуьре ама. Хъсан я. Аялар патарал ала. Зун юлдаш авунвайди. Маса кар, малар хуьзвани куьне? Малар хуьзва, ну, веш хьана, гьахьтинбур ама. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар Гуьсейнбегов Разиди я. Зун Гуьсейнбегов Разиди я. За совхоз девирда газар хкиз хуьруьз, рабочийриз апагъиз, гьабурувай чӀи баллонар тухуз, Дербентда цӀуриз хкайди я, кӀвалах авурди. Гьа совхозар чкӀайдалай кьулухъ за шофёр хьана, шофёрвиле кӀвалахна. Гьана частныйри. Гьуьрметлу юлдашар, Гъетегърин хуьр им центр я администрациядин. Иник ругуд хуьр ква. Гъетегърин хуьре яшамиш жезва, им за гвай данныяр язва, ибур 2012 лагьай йисан, 718 кас. Виликдай им еке хуьр тир. Туширни, еке совхоз авай тир, школа авай тир. Гила инсанар фенва, кӀвалах авачиз акурди, патарал фена, жегьилар хуьре амач, амайбур кьуьзуьбур я. И хуьр, лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, и хуьр алимрин хуьр я. И гъвечӀи хуьр ятӀани, гьа и хуьряй вад доктор наук акъатна. 11 кандидат наук. Ибур за чидайбур, ибур фамилияр чиз, за ктабдай къачурди килигна. Но ибур гъейри мад хьун мумкин. Ина генерал акъатнавайди, Гаджиев. Вададин квез? Генерал гьам Россияда яшамиш жезва. Зун садра КТВ-диз килигдайла, КТВ-да са къалурзавай, са концерт къалурзавай куь хуьруьз. Гьада ракъурна, Махачкъалада концерт ракъурнавай, гьада ракъурна. Хуьруьнбуруз вичи патай концерт ракъурна, заз гьана заз ван атайди тӀвар, амма и главный разведывательный управлениеди, разведчик, имам разведчик, генерал, ахьтин викӀегь хвана ина акъатнавайди. И масабурни ава, и Габибулда, заз ван атайди судья. Амма Верховный судди член тир, амма Москвада кӀвалахзавай тир. Ахьтин викӀегь хвана акъатнавайди ина. Ина совхоз авай тир. Ина къуьлер цазвай, чаз аквазвай чкаяр ина къуьлер цазвай тир, тушни, Ямудин стха? Исятда и чкаяр акӀахнава. Са шейни цазвач ахпа. Ина там хьанва. И чкайриз авайвал лагьана хьи, иеси авач. И чили и халкьар хуьзвай тир. Ина къуьлер цаз, малар хуьзвай тир. КӀвалахиз вацра пул къвезвай совхозда. Ина кӀвалахиз инсанри чпи цӀийи кӀвалерни эцигзавай тир. Хизанар хуьзвай тир. Гьахьтин чка тир им, гила и чка акӀахьна кьуд пад, къуьлер цазвай чкаяр хьанва тамар, кул-кусар экъечӀнава, гьакӀ ава. Ямудин стха, кьве ихтилат гьа совхозрик кунатӀа хъсан жеда куьне. Айдинбековский совхоз тешкилнавайди я и чи Ругуд хуьр санал авуна 1967 лагьай йисуз. Гьакьван чара тир адан тӀвар колхоз имени Мухтадира. 67 лагьай йисуз тешкилна, сифте директорвилиз хтана иниз Агъа Къартасвини гъил гудай кас. Рагьметдиз вичиз гзаф акьуллу, гзаф кар чидай кас тир. Гьадалай кьулухъди совхоздин къене ихьтин еке дараматар авачир эцигнава. Фермаяр авачир, фермаяр тир, чун ацукьнавай чкадилай агъа патал алай тир колхоздин тевлеяр. Гьана авай тир гамишар, гьана авай тир цазвай вири гьайванар, калер. Гьа башламишна гьа йисуз эцигиз фермаяр, стандартный гьукуматдин кьве ферма эцигна. Са ферма эцигна, атӀа кьиле куь къведайла квез акуна, кӀвалер хьанал. Ахпа гьадалай кьулухъди 83 лагьай йисуз сразу ферма эцигайла, гьанал цӀийи ферма инал эцигнава, абур амач садни, гьабур совхозар чкӀайла, гьарда вичин, вичи адаз хьанач, муфтяз хьанач абур. ЯтӀани гила чкӀайла, гьанал кӀвалер эцигна хуьруьн жемятдиз чпиз. 1974 лагьай йисуз инихъ хтана директорвилиз, Хпихъ, гьи хуьр тир ани. ЧӀулихъви Велиб лугьудайди, ЧӀулихъвили Велиб. Гьада кӀвалахуниз са барс кьвед-пуд-кьуд йисуз. Гьадалай кьулухъди кӀвалахна чи хуьруьнви Алимирзоев Буйнак лугьудай кас тир, рагьмет хьурай чпиз, вири абур вири фенва. И йисар тир совхоздал вичин кӀвалах башламишзавай йисар тир, четинвилерни авазвай санбар. Сад лагьайди рехъ авачир. Иниз рехъ авачиз, квез агъана алаз Речаловский заводдилай хтайла чна кӀуьцер лугьуда участок алайдинал. Гьана исятда гьана ахкай ярма хьуй, къуьл хьуй, техил хьуй, вири хкизвай шейэр, эцигдай цемент, турба хьуй, тракторар гваз рехъ авачир. 82 лагьай йисуз Алимирзоев Буйнакъ лугьудай кас кӀвалахлай вичин экъечӀна арзадалди, хьана Агабалаев Агъаба лугьудай кас директор чи хуьруьнви. Жегьил итим куьтягьнавай тир ада сельхозинститут Дагъустандин. Гьадалай кьулухъди ине башламиш хьана чи совхоздин кӀвалахар вилик-виликди хъсан кӀвалах физ. Зун зоотехник хьайиди я 78-й годдиз. Сифте хьайи йисуз чна чи совхоздин къене авазвай тир ацазвай малар, 380 ацазвай голова. Вири санлай къачурла маларин кьадар тир 1200, оборот стада. Яни гьакьван хьана кӀанзавай чаз на 1 января текущего года. Им язва крупный рогатый скот 1200 мал. И 1000 мелкий ава, лапагарин дакӀушрал алай тир чи. Гьар йисуз чна гузвай гьукуматдиз 310 тонн нек. 310 тонн нек хъсан вичин жирность аваз 37. 37 жирность аваз. Нек хквезвай сырзаводдиз. Нек хквезвай сырзаводдиз, хквезвай кепекар чи совхоздин счётдиз. 100 тонн як гузва. 100 тонн як гузвай чна гьукуматдиз гьар йисуз. За квез са ихтилат икӀ лугьун тавуна жедач, гьабур директор я, зун зоотехник авайди я. Чаз райондин гъиляй-гъилиз къведай пайдах хьана чаз йис нусурун къене. За высокие показатели кӀвалахдин къене. Рагьмет хьайи, ам авай тир, квез чидатӀа, Бабаев Наврузбег лугьуз Шантара хуьруьнви. Квез ван хьайитӀа. Гьам тир чи председатель совет, председатель работников сельского хозяйства профсоюзди. Ахпа чун ацукьнава, зун агъа бала икӀ къвалав ацукьнаваз, икӀ лагьана ада Наврузбега чаз, халуди балаяр лагьана, квез хъшазва лагьана, квез пайда гузва лагьана. Къведа вахт са лагьана, квевай къахчудай лагьана, квез пашман жеда лагьана. ГьакӀ тахьун патал хъсан кӀвалах я. Рагьмет хьайи гзаф акьуллу итим тир. Гьа гьилай кьулухъди ма гила чна, гьана чна ина лугьун за, гьа никӀер маяр лагьана за. Чи ина, чи территорияда авайди 5000 гектар. И территория, вири они, цалар, багълар, вири, вири. Цазвай тир чна 1200 гектар чил. КӀвазвай чна почти 1300, 1300 тонн техил. И техилдикай чаз халкьаризни гуз жезвай тӀимил-шимил виридаз тахьайтӀани, вири гзаф тахьайтӀани тӀимил-шимил гуз ама гьардаз, муаллимриз. Вири, вири рабочийриз, ахпа чна къуьл хкуз Белиждиз, чаз семенной материал хкизвай гьана чна. Ахпа пулни жезва, халкьари 48 доярка ава. 48 доярка ава. Нехирбанар ава. Трактор ава, инал мехпарк алай тир чаз, ма ингье кваз кӀвалахайди шофёрвиле, гьана авачир са шейни авачир. Вири, вири, гьи техника аваз, любой техника авайди, вуч лагьайтӀа, и хуьзвай тир, чун хуьзвай гьукуматди, чаз чпиз зиян авайтӀани. Вучиз лагьайтӀа и халкьар чкадал амукьун паталди. Дояркайриз хъсан пуларни къвезвай тир. Нек хьайила пул муькъ къвезвайди. ГьакӀ хьайила, бязибуру лугьузва, гьадакай вуч хийир авай кьван совхоздикай, инал гьукуматдай пулар хъийиз. Да, хийир авачир гьукуматдиз чна хуьзвайди. Чун хуьзвайди, чна хуьзвачирни, чун хуьзвайди. ГьакӀ хьайила, ихьтин ихтилатарни хьанвай тир ана. Гила ма чна вучиди? Ихьтин, да, эхирда совхозар чкӀана, чилериз пайи-паяр хьанва, ина чаз аквазвай чка вири багълар тир, ичин багълар тир намеда авайди. Ичин багъ авай тир вини кьван тӀвал кьван. Ина тӀабуди. Емишар гахкузвай тир, емишар гахкузвай тир. Колхоздин девирда кӀватӀай ичер гана чна яд хканвайди вини тамай. Еке, йикъариз къвезвай пул гана яд хкана чна иниз. Вини парах дашкаткай. ГьакӀ хьайила гила мад вучиз чна гьукуматдин кӀвалахар я, чавай жезвач, цаз жезмач, техил цаз кӀанзавайбур ава, трактордин къимет квий хьанватӀа, комбайнни авач, анихъ месэлаяр хьайила четин жезва, вучиз хъсан хьурай эхир, белки хъсан жен. Аллагьдиз шукур. И чи суал гуз кӀан. Лезгидиз лезги мус лугьуз жеда, чӀал чин тийиз хьайитӀа адаз лезги лугьуз жедани? Ва. Жегьилар шегьерриз фена. Ава. А ядриз лезги чӀал. Ну, авазва гьа месэла, урус чӀалал рахазва кӀвале. Ина авайбур гьич. Ва ина абур рахаз, ина абур рахаз урус чӀалалди. Ина абур рахаз урус чӀалалди. Папа вучиз лугьузвайди диде-бубадиз? Мама вучиз лугьузвайди? Диде-буба лугьуз жезмач? А? Заз икӀ лугьуз кӀанзава, Ямудин стха, ма. Аялар хуьре аваз хьайитӀа, ма, хуьре аваз хьайитӀа, абуруз кӀанз-такӀанз чир жеда. Рахана кӀанзава, ма. А шегьерда авай аялдиз, шегьерда авайдиз диде-буба чирай чир жеда. Маса аватӀа, а. Абур лезги чӀал герек къвезвач шегьерда. Школадиз фейила гьар жуьре миллетар урус чӀалал рахазва, тарсар урус чӀалал тухузва, магазиндиз фейила урус чӀалал рахазва, куьчедиз экъечӀда аялар къугъвазва урус чӀалалди. Вири урус чӀалал рахазва. ЧӀал лезги герек къвезмач. Эгер чӀал чин тийиз хьайитӀа, чӀал чин тийиз хьайитӀа, адаз лезги лугьуз жедач адаз. Вун гьи миллет я лагьайла, лезги лугьун патал, ваз лезги чӀал чир хьана кӀанзава. ГьакӀ чи лезги халкь амукьун патал, Ямудин стха, лезгияр чӀехи пай яшамиш хьана кӀанда хуьрера. Лезгияр хуьрера амукьун патал вуч хьана кӀанда? Ина хозяйствояр кутуна кӀанда. Условия создавать. Условияр создавать. И чилер квайбур гьакӀ, и чилер хуьзвай тир лезги, исятдани хуьзвайди. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, и чи лезги бизнесменар ава, жегьилар ава. Гьабуру къачуна и чилер кутурай, авурай, ахъайрай, и хозяйствояр ахъайрай, фермерский хозяйствояр ахъайрай, хуьрай малар, цурай къуьлер. Гьабуру инсанриз кӀвалах жеда, чпизни хийир жеда, жегьиларни хкведа, кӀвалах аваз хьайитӀа вуч хьайитӀа. Чи хуьре кван ЦӀийи Макьа, ЦӀийи Макьа кӀвалах авазва. Ана парникар ава, багълар ава. Фейила 1500 ман пул агъа кьун, Дишегьлиди фена къачуна хквезва. Ина гьахьтин возможность авач. Са ихтилат хъийизва и куьнел, наинал, и жуьмя хуьруьн къене жегьилар амукьун патахъай вучна гузвалда. Дугъриданни, ана гафар лап дуьзбур я, къуватлу эсерарбур. Сифтени-сифте иниз рехъ хьана кӀанзава. Рехъ. Лап квез атана, ава состояние рекьин, гьанлай рагьмет хьуй вичиз гила, аялдин варцелди ата 3 километр хьанвайди я. Директор. Директордин гадади, месела, рагьмет хьурай, вичиз хьана кӀанда кӀвалах тушир ам. ГьакӀ хьайила иниз гана кӀанзава, условияр гана кӀанзава. Яд ина бес жезвайди туш. Чна чи кепекар кӀватӀна, гьарда 10 агъзурар кӀватӀна хуьруьн жемятди, ремонтнавайди исятда цин линия. Гьеле гьам акъвазнавач, куьтягь хьанвайди туш. И линия хканвайди я 60, даже 60 туш, зун школада амаз. 63-й, 64-й года абур гьисабрибур. Гьа линия исятда кьунвайди я, ата къван гьатна ман, ата къван кьуна, гьа яд хъваз жезвайди, вири язва къван квай яд. ГьакӀ хьайила им система гьа месэлаяр решатна кӀанзава. И чи школада, куь мумкин фин, буквально са предложение. Ина авай тир за кӀелдайла, 220 кас школада. Гила мад 23 кас я аялар. ГьакӀ хьайила ина жегьилар амач, вири фена патарал гьакӀ хьайила. Гьахьтин месэлаяр. ТӀвар вуж я, стха? Тагир я. Куьн гъетягъви я, тушни? Гъетягъай я. Квел мучхул я? Пенсияда авай инсан я исятда, пенсияда ава. Виликдай вуч кӀвалахар ийизвай куьне? Виликдай зун Махачкъалара хьана, гьана кӀвалахна, хтана совхозда, завсклад хьана запчастей. Гьана кӀвалахна. Исятда пенсия къвезва, маса кӀвалах ваз авач? Ва, ва, маса кӀвалах. Малар хуьзвани? Авазва малар, авазва, лапагар ава. Молодец. Вири. Кьил хуьзвани хуьре? Хъсанзавайди, кьил хуьзва. Аялар гьинава? Аялар кьвед руш, сад Уружвада ава, сад Асад хуьре ава, гадади, ана районода кӀвалахзава, авазва. Ина. Гила са ам чазни ава, хуьруьнви я гьикӀ ятӀани. Са тӀимил кьван асфальт цанва чаз. Амани чӀехиди Хабиб фена добиватьна. Гьа амай рекьизни са куьмек хьанайтӀа чаз кӀанзава. Чи хуьре лагьана жеда белки, ам димди, чи хуьре СВО-да суабар инсанар ава. Контрактникарни ава, муькуь чпи кӀвалахал алайбурни ава суабар. И чи патай даже кьве кас кӀанани хкана, пуд кас. Ну, рагьмет хьурай чпиз. Чан сагъ хьуй. Гила гьа гьам ава, гьана хкведайла квез акуна рехъ гьикӀ аватӀа, вацӀу кьер хьиз авайди я. Гьам гила Хабиба, амун чӀехида, гьада куьмекдалди ам хьайиди я. Гила гьа маламат чкани хьанатӀа. Хъсан жеда. Хъсан жеда. Инсанар амукьна кӀанда хуьр, и хуьр гадриз гьайиф я хуьр. Ина исятда 62 кӀвал ичӀида ава, почти. 120 авай тир, 125 кӀвал авай тир. Гьа, исятда и цӀийиз хъхьанвайди квачиз гьеле. Куь чан сагърай, инал атана къе чи жемятдин патав чакай хабар кьунва. Квехъ чан Аллагьди куьн балайрин кьиле куьн сагъ-саламатдиз хьурай, дуьнья ислягь хьурай. И дуьньяда авай къал-макъал куьтягь хьана, чи балаяр гьарда вичин балаяр вичин хизандин кьилел хтурай, я Рабби, я Аллагь. Са тике фурай гьар са касдин кӀвалиндай чай истикӀан чайни галаз. Сагърай, сагъ хьурай квез виридаз. Сагърай. Сагъ хьурай. Гуьлагъа, лагь са кьве гаф жуван. Гьуьрметлу дагъвияр, играми зи вахар, стхаяр, и потом халкьар вири. Заз лугьуз кӀанзава, чун са кьве йисан идалай вилик атайди хуьруьз, чун кьилегъал хъфида лагьана атана, са гъвечӀи хьтин ролик лентиниз къачуна фейиди я чун. И гъетягърикай, атӀа Сайтара хуьруьн, Птит хуьруьн араяр, Татар хуьруьн авуна снимать фейиди чун кьилегъал. Гьана кьулухъ гила кьве йис алатнава, къе и гатфарин югъ яз, ихьтин хъсан гуьлуьшан югъ яз акурди чун атанвайди я, чун и тӀебиатдиз, и гуьзелвал лентиниз къачуна. И чи агъсакъалар, ихьтин хуьрера яшамиш жезвай игит чи стхаяр, вахар. Ибурукай са хъсан кьве гаф жагъурна, акъудда лагьана кино. Ва чи лезги халкьдиз гъурбатда авайбур гзаф килигзавайди я. ГьакӀ и чи лезгиярни килигзава, маса тайифаяр килигзава. Гьабуруз хуш тирвиляй, гьабуруз хъсан жезвай хьана, абурун рикӀиз регьят жезвай хьана, виридавай хуьрериз хъфиз жезвач, виридаз гьахьтин такьат авач, вахт авач. Гьабуруз и хуьрериз килигайла, чпиз рикӀиз шад жез лагьана чаз комментарияр хтайла, чаз гьахьтин гафар лагьайла, чна чи зегьмет чавай жедай чӀугвазвач ван халкь паталди. Адалайни гъейри зал и гъетягъай кьвед-пуд кас гьалтна заз, абурун тӀварар хабар кьаз кумаз завай. Чун квез килигайди я, куьн мус къведа чи гъетягъиз, килиг мун, ша мун лугьуз, гьабурузни гьахьтин хуш гафар лагьайла, гьабурун рикӀизни ихьтин регьят жез акурди, гьакӀ кӀвалахдин патахъай атайди я чун гьакӀни. Гьа килиграми халкь, лезгияр, вуч лугьун чна, чи тӀебиат виридалай хъсанди, гуьрчегди чаз вирида чизва. Зун инал Татархан хуьре хана, чӀехи хьана, муьжуьд лагьай класс куьтягьна, ахпа чун хъфейди я ЦӀийи Макьарал. И хуьрер заз вири чизвайди я: Сайтарин хуьр, Пуьтуьд хуьр, Татархана, Хъартасар, Кьве Хъартасар, Гъетягъар. Гьа вахтунда аялар гьикӀ тира, чуьллериз физвай тир, гьар са шей гъизвай тир, некьидилай башламишна, атӀа зулал къведалди кицӀик инидилай алатна. ГьакӀ хьиз заз чизва и чи патан халкь, им гзаф михьи рикӀ авай, намус лап кьакьа дережадал эцигна яшамиш жезвай, гзаф зегьмет чӀугвазвай халкьдиз зи аял вахтунлай зи фикирда гьа кӀвалах авайди, за гилан гьакӀ фикирзава гьахьтин халкьар амайди. Заз гзаф шад жезва, гьикьван лагьайтӀани хуьрер ама, и Гъетягъар, Пуьтуьяр, Сайтарар, Татарханрикайни амазма, хуьрер ама, и кӀвалахди зи рикӀиз шадвал гъизва. Вучиз лагьайтӀа чун маса хуьрериз, маса районриз физва, хуьрер чкӀана, харапӀаяр хьана, гьахьтин вилериз шал къведай хьтин адава хуьрер. И чи хуьрер и патар амазма, Аллагьди генани авадан хьурай. Хизанар бахтар, вири хизанриз бахтар хьана, балаяр бахтлу хьана, ислягьвал хьана, рикӀ шаддиз квез, куь рикӀериз гьикӀ кӀандатӀа, гьакӀ яшамиш жедай сагъвал гурай зи гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу зи и патан инсанар, гьакӀ вири халкьаризни. Мад за квез вуч лугьун, гьа и чӀалакай са ихтилат ийиз кӀанзава заз. Лезги чӀал акваз-акваз алатзава. Мун аялар, гъвечӀи аялар агъадихъ галайбур вообще урус тӀвар рахазва. Лезги чӀал им чна, чаз гьа и чилер хвена, чаз тунвайди я, ихьтин тӀебиат, ихьтин акурла гьакӀа тух жезвач мун иниз килигна, и нефес чӀугвадай кьван, гьакьван хъсанзава и чкаяр. Гьа и чилер чаз гьикьван, гьа и патар гьихьтин дявеяр хьанвайди я, абур гила мад са шумуд сефер лагьанвайди я, лугьуз, лугьун хъийидач мун. Гьакьван и чаз тунвайди я чилер. Чна и чилер хвена, амай несилризни туна кӀанда, хуьр, кӀвал, кутун хъувуна туна кӀанда. Гьадалай гъейри хуьруьхъ галаз, чилихъ галаз чна чи лезги чӀални туна кӀанзава. Лезги чӀал чи тарихдин куьлег я. Лезги чӀал чи чешне я, чи халкьдин. Чешне лагьайла, гьи чӀалар хьайитӀани жезва, чешне има примерно жезвайди я. Чешне жезва и вини цен булах акъатзавай источник. Гьаман чешне я. Гьа чи гьа чешнедиз эгер чна, куьне лагьанвал, яд авач, фена, килигна гъана кӀанзава, гьа яд тагъана хьайитӀа и чуьллер кьуразва. И гуьлуьшан, и гуьзел гьава я, тарар, тамар кьураникай гьакӀан кьуру чка жезва мун, яшамиш жедай гьал амукьзавач. ГьакӀ тахьун паталди яд кӀанзава. Гьа яд гъун паталди чна зегьмет чӀугвазва анра гъиз яд хьуз. ГьакӀ чна чи лезги чӀални гьакӀ хвена кӀанзава. Гьа лезги чӀал амачиз хьайитӀа, чи лезгиярни амукьдач. Лезги ахпа дувул галачир тар гьина хата яд, гар галукьайтӀа, гьа патахъ аватдайвал жеда. Ваз ви бине, ваз ви дувул чин тийизвай инсанар гьикьван гъурбатда хьайитӀани, гьикьван ваз хъсанвилер хьайитӀани, жуван ватандал хтана яшамиш хьана кӀанда, жуван чӀални, диде чӀал рикӀелай алат тавуна. ГьакӀ хьиз заз лугьуз кӀанзава, я Аллагь, и чкаяр генани авадан хьурай. Халкьар генани хтана, жегьилар хтана хуьрера кӀвалер, дараматар эцигна чпиз яшамиш жедай сагъвал хьурай. Гьа чи лезги чилел, чи михьи лезги хъуьтуьл чӀалалди рахаз, дувулар мягькемдиз яшамиш жедай сагъвал хьурай зи халкьдиз. Аллагьди хуьй, гьа и хуьрера, и чилера гьамиша чи лезгияр, чи несилар иесияр яз амукьрай. Сагърай зи лезги халкь, сагърай чи лезги чилер, лезги хуьрер, авадан хьурай. Гьуьрметлу юлдашар, квез лагьана кӀанда, чна и роликар, чна ийизвай кӀвалах им чи харжидалди ийизвай кӀвалах я. Чаз гьукуматди са поддержкани гузвай туш. ГьакӀ хьайила куь гъавурда гьана бязибуру лугьузва, квез ибур къалурна роликар кхьена, на туш къвезвайди пулар къвезвай, са кепекни чаз къвезвай туш. Зун пенсионер я, юлдашни пенсионер я, чи пенсиядихъ инруз атана, хтана, са кьадар расходар кьаз, им чи пулни хъийизвай кӀвалах я, чаз куь кӀвалахда гъавурда гьатна кӀан, комментарий, гьахьтин гафар кхьимир. Кьвед лагьайди, гьуьрметлу юлдашар, чна чи роликар кхьидайла, чи литературный чӀалал кхьизвай туш. Чун рахадайла чи дидед чӀал, хуьре авай чӀал, кӀвале авай чӀал, гьа чӀалал рахазвайди я. Ахцегьриз фейила, Ахцегьрин хуьруьз фейила, гьабур чпин диалектдал рахаз. Кьурагьрин райондиз фейила чун, гьабур диалектдал рахаз. Къе чун Гъетягъиз атана, инал алай юлдашар чпин диалектдал рахаз. Зун чи ЦӀийи Макьа диалект аватӀа, гьадал рахазвайди я. Чун сад сада гъавурда кьазвай, чи чӀал сад я, чи халкь сад я. Вири гъавурда кьазвай, зун Рутул районда авай лезги хуьрериз фена, Ахцегьриз фена, гьиниз фейитӀани, чун 100 процентди сад сада гъавурда кьазвайди я. ГьакӀ хьайила чӀалан патахъай куьне заз икӀ лагьана, тӀакӀ лагьана комментарияр кхьимир, эгер квез литературный чӀал хуьз кӀанз хьайитӀа, квез гьам развивать ийиз кӀанз хьайитӀа, ахъая куь каналар, гьа чӀалан патахъай твах и роликар кхьихь, твах передачаяр, квел алакьиз хьайитӀа, ая гьа кӀвалахар. Чаз чӀалан патахъай лугьумир, чи за тухузвай кӀвалах къалурун, чи лезги хуьрер къалурун я, лезги хуьрер и чи тӀебиат къалурун я, чи чилер къалурун я, и хуьрера акъатнавай кьегьал гадайрикай, рушарикай рахун, гьуьрметлу юлдашар, куьн зи гъавурда гьатна кӀанда. Музыкани, музыкадин патахъай чаз комментарияр кхьизва бязибуру. О, куьне азербайжан музыкаяр кхьизва, куьне атӀа турецкий кхьизва, муькуь кхьизва. Музыка хьурай ман, композитор лезги, азербайжанризни лезги композитор кхьенвайди, Гаджибековар авайди я, ахпа и Эльза Ибрагимова авайди я, известный композиторар, абур Азербайжанда яшамиш жез, абуру лезги халкьдизни кхьенвайди манияр, и азербайжан халкьдизни. И чи патани, Дагъустан патани гзаф авайди, лезги халкьдиз гзаф авайди, и куь хуьряй композитор авайди, за считать, Сейфуллагь Керимов. Гьамани гзаф манияр кхьенвайди, известный композитор, грамотный. Алай вахтунда ихьтин границаяр авачир. Гьим мани кьазватӀа халкьдихъ галаз, гьим чимизватӀа, гьам язвайди. Националистический гафар кхьимир. Чна, эгер куьн музыка патахъ кхьиз кӀанзаватӀа, манийрин патахъ, ахъая куь каналар, твах куь, гьа рекьяй твах куь кӀвалах, кхьихь роликар, къалур халкьдиз. Чна тухузвай кӀвалах за квез лагьана, куь сагърай, чан сагъ хьуй, Ямудин стха, куь чан сагърай, куь гьуьрметлу юлдашар, куь чанарни сагърай, сагърай куь, куьне, куь. Гьар инсандихъ вичихъ вичин рикӀ ава, гьар са рикӀе вичиз масан цуьк ава. Гьар инсандихъ вичихъ вичин рикӀ ава, гьар са рикӀе вичиз масан цуьк ава. Захъ лагьайтӀа, зи бубайрин икӀ ава, амма миллет куьрмир зи бубади. Захъ лагьайтӀа, зи бубайрин икӀ ава, амма миллет куьрмир зи бубади. Мулди цуьквер, къизил гуьлер ваз гурай, алван цуьквер, бери берер ваз гурай. Санжар, михек, нуькӀре вилер ваз гурай, аман минет куьрмир зи бубади. Мулди цуьквер, къизил гуьлер ваз гурай, алван цуьквер, бери берер ваз вацӀурай. Санжар михьи туькӀуьревилер вацӀурай, аман вине уьмуьр зи бубадин. Такабурлу къацу векьин арада, яру бубу пек туькӀуьр хьиз пакада. Такабурлу къацу векьин арада, яру бубу пек туькӀуьр хьиз пакада. Ихтибариз жеда завай чарада, аман вине уьмуьр зи бубадин. Ихтибариз жеда завай чарада, аман вине уьмуьр зи бубадин. Вунди цуьквер, къизил гуьллер вацӀурай, алван цуьквер, вири гуьллер вацӀурай. Санжар михьи туькӀуьревилер вацӀурай, аман вине уьмуьр зи бубадин. Вунди цуьквер, къизил гуьллер вацӀурай, алван цуьквер, вири гуьллер вацӀурай. Санжар михьи туькӀуьревилер вацӀурай, аман вине уьмуьр зи бубадин. Вунди цуьквер, къизил гуьллер, и дуьньяда авай ван цуьквер, вири вацӀурай, аман вине уьмуьр заз авай са бубадин. Гьуьрметлу юлдашар, чун алай вахтунда акъатнава и ГъетегъринкӀ юкьван школадиз, авазва чун учительскийда. Им Расул муаллим, куьн директор школы, точно? Шумуд аял ава, Расулбег муаллим? Алай вахтунда чаз 22 аял ава, 24 аял авай тир, кьве аял хъфенва анал Къазмайрал. Диде-бубади гьана кӀвал къачуна кӀвалахна лакӀни. Хуьре кӀвалах авач, кеспи авач ийидай жегьилриз, гьакӀ хьайила патарал ава аялар, садлан тӀимил хьана чаз. Муаллимар шумуд ава? 15 муаллим ава чаз. Ну, физика ава, математика ава, русский язык. Гила русскийди ахьтин абур авач, физика дуьз лагьайтӀа авач чаз гьахьтин. Математика гузвач. Математика гузвач. Чна маса хуьряй са муаллим гъанва по совместительству. Четинвилер ава тӀимил муаллимрин патахъай. Ихьтин ам авачтӀани, ну, тухузва дуьз, тарсар гузвайди я, вири хъсанзава. 11 лагьай класс авани квез? Ва, 10 лагьай класс ава, 11 авач. Ахпа кӀуьд лагьай класс ава? КӀуьд лагьай класс ава. Абур шумуд кас ава? Кьве аял авач чаз, аялар, вад аял, кьуд аял, пуд аял, гьакӀ я, кьве аял. Ну, тӀимил ава, тӀимил хьана, хуьре жегьилар амач. Ахпа и школади ремонтар ийизвани гьар йисуз? Косметический ремонт чна чи къуватдал ийизва, гьана райондай са вуч ятӀани гузва, тӀимил шими. Отопление? Авазва тир, ну, чи ада. Котёл авайди, ме? Кьве котёл ава. Газдал кӀвалахзава, газдал. Газдал авайди. Хъсан. Лезги чӀал чизвани муаллим аялриз? Рахазвайди дуьз лезги чӀалди. Вирида чизва аялриз чӀал? Хъсан. Квез ктабар гъана, Расулбег муаллим. Ибур Пакизат Фатуллаева, ван тӀвар квез. Ай мукьвара адаз народный поэтесса лугьудай тӀвар ганва Дагъустанда, ам зи имед руш я. Гьада ахпа и «Лезги гьарфар» лагьана ктабар акъуднава. Ибур детский садриз, и школа, начальный классра кӀелзавай аялриз, гьабур патал кьунва, лезги чӀал чирун патал, лезги гьарфар чирун патал. Ахпа ибур ада «Лезги халкьдин махар». Гьада акъуднавайди я, вичи харжуна акъуднавайди я. И пазвайди школайриз, абур аялриз, абур лезги чӀал чир хьун патал. И ктабар за квез гъана. Чухсагъул. Куь чан сагърай, и начальный классдин муаллимриз це, гьар сада. Ахпа чӀал чира лезги. Вад доктор наук акъайна куь хуьряй, 11 кандидат наук акъайна, генерал Гаджиев куь хуьряй акъатнавайди я. Курбанов генерал. Кьве генерал акъайна. Кьве генерал чаз. Са бицӀи ихтилат ийизва чи школадин, вине чи школа ахъайнавайди я 1913 годдиз, ещё и царской Россиядин вахтунда. Ахпа 27 лагьай йисуз кьве классдин школа ахъайнава чи хуьре, советский девирда. 32-й годдиз башламишна Агъа саманный кирпичдин школа эцигнавайди я чи жемятдин къуватдал. Кирпич атӀайда кирпич атӀана, эцигиз атана, куьмекар гайибуру, гьакӀа эцигна хьиз. Ахпа 33 лагьай йисуз ирид классдин школа ахъайна. Ну, гьа школа рассчитан тир где-то на 100, 120 аялдиз. Гьа школа ам хьайидалай кьулухъ, 52-й годдиз чи хуьре после войны хьанва средний школа. Гьанлай кьулухъ, ани гье, кӀелай гзаф алимар, профессорар хьанва, чи ама композитор Сейфуллагь Керимов, полковник Агабалаев, чи ама кӀелнавайди я. Ну, военный полковник ама, подполковникар 10-15 кас ава чи хуьруьнбур, партал хуьрерилай. И ва гзаф исятда хъсан чкайра кӀвалахзавай, гьахьтин чна тарс гайи чи школада кӀелай инсанар авазва. Са Абилов, са Абилов чи лезги халкьдин тӀвар хкажна, секретарь обкома хьанвайди я, ректор госуниверситетдин хьанвайди я. Чи школада кӀелай аялар исятда ава. Чи школада, значит, кӀелай чи воспитанникар пуд кас СВО-да телеф хьанва. Исятда ирид-муьжуьд кас спецоперацияда. Спецоперацияда, Украинада. Исятдани иштиракзавайбурни амазма ирид-муьжуьд кас. А зи аял командир роты тир, гьам первый офицер тир ма? Командир роты, старший лейтенант. 22-й годдин мартдилай гьана участвоватьнавайди спецоперацияда. А майдиз ранение хьана хтана хьиз, ноябрдиз мад вич вичин ашкъидал фин хъувуна, гьахьтин, значит, кӀвалахдал телеф хьана хьайида. Вичин рота спасать ийидайла, гьабур безопасное расстояниедиз хутахна хьиз, вичи гьахьтин обезвредить ийидай арада, значит, кӀаник мад ам кваз хъиткьина хьиз, телеф хьана. Вичиз рагьмет хьурай, куь чанар сагърай. Ада военный училище куьтягьнавай тир, военный институт куьтягьнавай тир? Тюменский военный институт куьтягьнавай тир, высший командный. А, командный училище куьтягьнавай тир, ма. Виликдай дявеяр гьакӀ хьайиди, ма, алай вахтунда Европадиз, Америкадиз чи гьукумат чукӀуриз кӀанзава. Советский Союз гьабур куьмекдал чкӀайди, ма, грамотный инсан. Исятда Россия чукӀурна. Исятда Россия чукӀурна, Россия чукӀурна, абуруз кӀанзава чи чилер, чи чилер авай девлетар. Чи чил вири таблица Менделеевдин вири элементар чи чиле, Россиядин чиле авайди. Ахпа чна хуьн тун хьиз чи чил, чун лукӀ жезва квез, чилерни къахчуда, и Россиядин чкӀида, чагьал лезги халкьди гьалда чӀур жеда ахпа. Я, мадни четин я. ГьакӀ хьиз чна хвена кӀанда чи чил, гьелбет, дявеяр физва, кьиникьарни жезва, зи стхадин гадани рагьметдиз фена. Ахпа вучиз? Тарсар гузвайди я лагьай? Амина, начальный класс ученица. Начальный класс, и класс. Басова Амина. Са класс гуз хьайи, параллельно. Второй, четвёртый класс санал хьана. Аялар тӀимил авай кӀаня. Соня. Ахпа следующий. Айна. Куьне тарсар гуз? Урус чӀалал тарсар гузва за. Куьне? После 11-го думаю поступить в юридический. Юридический? Сулейман я, учитель физкультуры. Колхозда ийизва, школада ийизва, колхоз. Школада колхоз. Физкультура тарсар авач ваз? Секция авач, ахьтин спортзал. Волейбол хъвазан, квел хъвазан? Спортзал авач чаз, ахьтин, ахпа, ихьтин погодаяр хьайила алахьай къецерал гъизва. Ахпа теннис настольный гъвадай чаз са класс ава ахьтин, а куьгьне школада. А так ахьтин абур авай туш. Ну, турникар гьакӀ чи авазва, аялриз заниматься, ну, аялар тӀимил ава, гьар класс са кас, кьве кас. Са ам чӀехиди 10 лагьай классда ава, вад ам ава, пуд. Кьвед чи хуьряй ава, муькуьбур и паталай къвезвай аялар ава, гьар хуьрера. Вучтин агалкьунар хьурай, гьабур кӀвализ акатай, хъсан спортсменар акатай. Завхоз гьикӀ ава квез, четинвилер гьихьтинбур ава? Четинвилер гьикӀ, има куьгьне школаяр я, четин жезва къвердавай, материал авач. А ел-ел са гужуналди кьил хуьзвай школа я. ТахьайтӀа ва гьукуматдай поддержка авач. ЦӀийи школадин эцигдач, а? ЦӀийи школа. Аялрин количество, вопрос чна эцигайтӀа. Районриз. Кьурагь район Делфин арадай хуьр ава. Виликдай ам чӀехи хуьр тир. Ахпа алай вахтунда а школадиз чун фейила, Шарвилидиз фейила, чун 60 аял ама. Кьве этаждин и современный школа яна. И цӀи 60-ни амай туш заз чидач. Къвез-къвез ана аялар амукьзавач, ахпа школа садазни герек амукьзавач махди. Гьавиляй ихьтин хуьрер, аялар авачир хуьрер школа эцигизвач. Муаллим лагьайвал, 27 лагьай йисуз эцигнавай школа, им сад лагьай школа и патахъ хьанвай. Заз чиз чи хуьре школа куьтягьайла, муьжуьд лагьай класс куьтягьайла, вири и хуьруьз къвезвай тир, КӀуьд-ЦӀуд кӀелиз, Пуьтуьд хуьр къвезвай тир, Сайтарар къвезвай тир, вири аялар и рекье авай тир. Ну, за Татархан школа куьтягьна, гьа йисуз чун ЦӀийи Макьарал хъфена, гьана башламишна кӀелайди. Ахпа, гьуьрметлубур, и хуьр, и пад вообще ихьтин хъсан къени хиял авай, икӀ хъсан ихьтин намус квай, зегьмет чӀугвадай, намус вири, вини дережада эцигна яшамиш хьанвай, зегьмет чӀугвадай инсанар я. Чун и чуьллера гзаф жедай тир, и къартас ракӀамара, и миша чувалар кӀватӀиз, гьар жуьредин шейэр кӀватӀиз, вун некьидилай башламишна. Гьакьван ихьтин са чӀуру кӀвалах, са ихьтин пис гаф лугьудай кас сад-садал гьалтда, гьакьван гьуьрметдик яшамишдай тир и пад. Зун гзаф шад я и пата, и хуьре даже и кӀвалерни ама, хуьрерни ама, инсанарни ама, генани гзаф хьурай, я Аллагь, генани авадан хьурай и чкаяр, и тӀебиатни гзаф хъсанзава. Маса хуьрериз фейила, михьи чкӀай хуьрер ава, вун харапӀаяр хьана, инсанар амачиз, гьакӀ авад, гьакӀ ам хьана. Са касни амачиз баябан хьана. Гила гьатӀа патахъ хуьреризни, атӀа яркӀи патахъ хуьреризни яваш-явашди инсанар хквезва. Гьана кӀвалер эцигзава, гьахьтин, ихьтин движение авазва. Ахпа, Расулбег муаллим, вучда, стха, заз инал атай вахтунда и цлалай аялар акурла, гьелбетда, абур виридаз гьайиф къведа, абур чун хуьз фенвай чи аялар я, чи далуяр я. Ну, Райфудин ам чи къавумдин гада жезва, чи ана, вахтунда чи имид гададиз. Куь гада имам, рагьмет хьуй чпиз, я Аллагь. Аллагь гьадаз чпиз женнет гуй аялриз, вучда ихьтин хкведай кар авач, фикир чӀугуна хьайида, фикир къакъатдач гьелбетда. Ам рикӀелай гьич садани алатдач, диде-бубадин алатдач, муькуь халкьдин рикӀелай алатдач, я лугьуда дуьзни туш. Абуру чпи чанар ганва, чпин везифа кьилиз акъудда лагьана са куьн хьана кичӀеда хьана. Рагьмет хьуй чпиз. Куь рикӀиз сабур я, стха, куь амай балаяр вири сагъ хьурай, дуьньядал ислягьвал хьурай. Гьанавай инсанар, аялар чи сагъ-саламатдиз вири хтана чпин кӀвалера яшамишдай сагъвал гурай чаз виридаз, я Аллагь, сагърай. ЧӀалан патахъ исятда вопрос авайди. И начальный классда авай аялриз чизвани чӀал? Чизвайди. Вирида чизвани? Лезги чӀалал тарс ава, абуруз чизвайди. Кьве чӀалан чизва абуруз иштяди. Урус чӀалан ша? Урус чӀалан школадиз фидайвал чиз, исятда. Лезги чӀал вирида чир хьана кӀанда, гьар са касди чир, лезгиди чир хьана кӀанда. И урус чӀал чир хьайитӀа хъсан я, урус чӀал государственный чӀал, ам чир хьана кӀанда. Английский чӀал чир хьайитӀа генани хъсан я. Ну, лезги чӀал чирна кӀанда диде-бубади, мукьва-кьилиди, школайра, детский садра, вири чкайра лезгидиз лезги чӀал чин тийиз хьайитӀа, ам лезги жезвач. Лезги хьун патал халис ада чӀал чир хьана кӀанда. ЧӀал чин тийизвайди ам лезги туш. ГьакӀ хьайитӀа лезги чӀал чин патал зегьмет чӀугуна кӀанда Мад лугьузва за, диде-бубади, школади, детский садда куьне зегьмет чӀугуна чира, за квек тӀалабда, гьуьрметлу юлдашар. Гьукуматдин патай ине ацукьна яш хьанвай дишегьлиди кхьизва ктабар. Чаз чун гъвечӀи вахтунда ктабар пуни авай тушир. Гьада исятда аялриз акьван внимание гуз, са шаирдини гьахьтин внимание икьван чӀавалди гамай туш. Гьада ацукьна кхьизва и ктабар. Я лезги махар, лезги махар кӀелиз чизвай аялдиз кӀелиз интересно жеда ман жуван чӀалалди. Диде-бубадин чир лагьана кӀанда, кӀела лезгидалди, лезги чӀал чир хьана кӀанда, лезгидал кхьиз чир хьана кӀанда. ЧӀалар вири чир хьана кӀанда, юлдаш лагьайвал, конечно, гьикьван чӀалар чир хьайитӀа, гьакьван инсан вине къвезвайди. Урусри лугьуда: сколько ты языков знаешь, столько раз ты человек. Гьикьван чӀал чир, гьакьван жуван ният чӀехи жезвайди. И чи Пакизат бахти гьахьтин ктабар кхьиз, Аллагьди вичиз, я Аллагь, къуват гурай. Генани вичиз рикӀ шадди, чан садиз са ктабар кхьидай сагъвал гурай, я Аллагь. Ида кхьиз, ракъуриз чна и ктабар гваз къекъвез, вири чи лезги хуьрер, лезги районриз физ, гьар школадиз, аялрин бахчайриз чна виридаз тухузвайди, гузвайди гьавай я. Гьавай я, жагъизвай туш, им вири вичи пенсиядихъ ийизвай кӀвалах я. ГьакӀ хьайила, гьарда вичикай жедай зегьмет чӀугун кӀанзава аялдал. Ну, диде-бубадини вичи аялдал зегьмет чӀугун кӀанзава. Главное, аял тарсуниз фидалди лезги чӀал чирун кӀанзава. Лезги чӀал чидиз хьайитӀа, чӀал. ЧӀал чи, за маса сефер повторить ийидач, атӀана лагьанвайди, лезги чӀал чи чешне я, ам чи лезгивилин куьлег я. Гьа лезги чӀал чин тийизвай инсан, куьне фагьума, диде авач кӀвале аялди. Диде авачир гьикьван пис жезва аялдиз, зи диде мус хкведа лугьуз, исятда аял вахтунда. А чӀехи хьайила, яшдик агакьай вахтунда, лезги чӀал чи диде исятда герекзаватӀа чаз, чи аялриз чӀехи хьайила лезги чӀал гьакӀ герек къведа, гьуьрметлубур. Жуван чӀал чин тийидай, жуван дувул чин тийидай инсан, ам гьакӀ гаралай инсан я, вичиз вуч жагъизвай туш, гьина аватӀа, вуж ятӀа, вуч туш чизвай туш. ГьакӀ алай вахтунда лезги чӀал чирна кӀанзава кӀвале амаз, аялди чӀал чизмазди, дах-дидедилай башламишна чирна кӀанзава лезги чӀал. Гьахьтин къуватни гурай, я Аллагь, сагърай, рикӀ шад хьуй. Куь агалкьунар хьурай квез. Байракьдикай кафан хьайи, ватан патал чанни гайи, нукьудин мес яни ваз къайи. Чан дидедин шегьид хва. Байракьдикай кафан хьайи, ватан патал чанни гайи, нукьудин мес яни ваз къайи. Чан дидедин шегьид хва. Чан дидедин шегьид хва. Агь, им вуч заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я, чан дидедин шегьид хва, цавар, чилер, я чан диде, михьа вилер, къведа зунни ви ахвариз. Чан диде, ша вун зи сурал, ша зи руьгьни шад хьун патал, ша зи руьгьни шад хьун патал. Агь, и вуч заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я, чан дидедин шегьид хва, и вуч заланбар я, дуьнья дидейриз дар я, вахарин югъ мичӀи сар я, чан дидедин шегьид хва. Чан Салам алейкум. Алейкум салам. ГьикӀ ава? ТӀвар вуч я куь? Ситар Сулейман. Куь аялар тухуз куьне? Аялар. Куь хуьрез тухуз куьне аялар? Ситар хуьре тухузва, вини къаза тухузва. Вири марф къвазва, жив къвазва, ва, ва, любой вахтунда зани. Машин хъсан зани? Пис яз машин, хъсан зани. Хъсан хуьре. А хуьруьнбур къакъжана по пути ва бур. Сагърай куьн. Сагърай, аялриз регьят хьана, автобус хьана. Виликдай авай тушир, вилик регьят я. Вичи-вичи виз куьряда ина, гьадис бена тешкина кӀелдай вахтара. Куьн пенсияда аваз кӀвалахзава? Пенсияда. Хъсан хьана. Сагърай, сагърай, чан сагърай. сефилик шад жеда. Сирлу мергьем дарман я вун, лезги чил, сирлу мергьем дарман я вун, лезги чил, сирлу мергьем дарман я вун, лезги чил, сирлу мергьем дарман я вун, лезги чил. Мер-мехъерик зур алай чи хуьрера, мер-мехъерик зур алай чи хуьрера, дидейрай даим я чи хебера. Мер-мехъерик зур алай чи хуьрера, мер-мехъерик зур алай чи хуьрера, дидейрай даим я чи хебера. Чи асиррин тарих атай къванера, вай, чи асиррин тарих атай къванера. Зи кьеб, зи муг, макан я вун, лезги чил, зи кьеб, зи муг, макан я вун, лезги чил, зи кьеб, зи муг, макан я вун, лезги чил, зи кьеб, зи муг, макан я вун, лезги чил. Сирлу мергьем дарман я вун, лезги чил, зи кьеб, зи муг, макан я вун, лезги чил. Кьил тик виждан кьакьан я вун, лезги чил, кьил тик виждан кьакьан я вун, лезги чил. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Къе чун акъатнава Гъетягърин администрациядин Сайтар хуьруьз. Инал чал са яр-дуст атана. Куь тӀвар вуж я, стха? Назидин я зи тӀвар. За и школада, Сайтар хуьруьн школада гзаф вахтунда 20 йисуз кӀвалахна директорвиле, гила здоровьедиз килигна, элячӀна, кӀвалахзава муаллимвиле. Хъсан. Куьне гьи тарсар гузва? Родной языкдин тарсар гузва, родной языкдин тарсарни тухузва за. Лезги чӀалан тарсар гузва куьне? Лезги чӀалан тарсар гузва ва литература лезгинская. Литература ва технологиядин тарсарни гузва. Технологиядин тарсарни гузва. Лезги чӀал чизвани вири аялриз? На гьикӀ лугьун, чун исятда эхиримжи вахтара лап четин хьанвай лезги чӀалан тарсар тухунни. Вучиз лагьайтӀа гзаф аялар авазва кӀвалера урусдалди рахазва. Гьабуруз гьа чӀал хуьн паталди чна гзаф еке серенжемар кьабулзава, ам ийизва, тарсар вири лезги чӀалалди тухузва чна. Куьне багъишламиша, и Сайтар хуьре яшамиш жез, яшамиш лезги чӀал чин тийиз аялар къвезва школадиз, тушни? Ваъ, лезги чӀал абуруз вирида чизва, чна гьар гъилера совещанийрални, анрални авурди я ихтилатар. Гилалди чаз почти ирид лагьай классдал къведалди лезги чӀалалди физвай тарсар. Вучиз лагьайтӀа лезги чӀал хъсандиз чизвачир хуьрера авай аялриз. Гила эхиримжи вахтара и телевизор, радио, муькуь абур патал физва жегьилар, жегьилрин абур хьайи вахтунда урус чӀалалди башламишнава цӀийи программайра вири урусдалди физва, са лезги чӀалан тарсар квачиз. Чиз я заз. Ну, школадиз къведалди и хуьре яшамиш жезвай аялриз вирида чизвани лезги чӀал? Вирида чизва. Ну, школадиз абур лезги чӀал чиз къвезва. Чиз къвезва. Лезги чӀал чиз къвезва. Шумуд аял ава школада? Школада авазва 29 аял. Им 9 йисан школа я, тушни? 9 йисан школа, основная школа. Основная общеобразовательная школа лугьузвайди я, чи закондалди исятда обязательно язва чаз основное образование гун гьар са аялдиз. ГьакӀ хьайила им язва чаз основная школа. Шумуд аял ава? 29. 29 аял ава. Хъсан. Хъсан, муаллимар шумуд ава? Муаллимар авазва чаз 11. 11 муаллим. Ну, вири предметра, вири предметра математика ава, физика ава, вири тарсара, вири тарсара авазва. Единственный са четинвал авай чаз гьар йисуз резвайди английский языкдин тарсунин муаллим. Ну, исятда чаз са жегьил руш хтанва, гьадани кӀвалахиз башламишна. Гьуьрметлу юлдашар, квез аквазва, им хуьр гзаф, тӀебиатдиз гзаф хъсан хуьр я. За чиз, и чи районда виридалай хъсан тӀебиат и хуьре ава. чи район вири хуьре хъсанбур я. Швейцария. Ина гатун цикӀизни векьер кьуразвай туш. Авай туш. Сайтар хуьр вучиз лугьузвайди я дидез? Хуьруьн тӀвар арадал атанва, чи уьруьшда гзаф булахар ава, чешнеяр акъатзава, чиляй хъсан къайи булахар. ГьакӀ хьайи вахтунда и хуьруьн тӀварни гьана атанва, са ятарин хуьр. Гьадаз килигна арадал атанвайди и хуьруьн тӀвар. Ина, короче, булахар гзаф ава. Булахар гзаф ава. КӀамар ава. КӀамар кьве кӀам физва кьве патахъай. Малар хуьзвани хуьруьнбуру? Виридаз авайди маларни хуьзва, гьарда вичикай жедай малкъарадни заниматься жезва, лапагарни ава, хуьзва, авазва. Хуьрай, хуьрай. Хъсан хуьрай. Гьуьрметлу юлдашар, и хуьре 2019 лагьай йисуз 503 кас яшамиш жезвай. Последний переписьда лагьай йисуз тухванва. 503 кас. Им ихьтин са гъвечӀи хуьр я, гъвечӀи хуьр. Ина вад кандидат наук акъатна куь хуьряй. Авазва, вад. Са докторни акъатна. Ава. Кьве доктор. Кьвед хьаман гила. Кьве доктор. Ну, за 19 лагьай йисуз данныеяр гвайбур. Ахпа гила гьал кьулухъ акъатна кьве доктор. Им тӀимил туш. Ихьтин са гъвечӀи хуьряй алимар акъатна. И Гъетягъайни гзаф ама алимар. И алимар акъатна. И куь хуьрни гъвечӀи хуьр ятӀани алимар акъатна. Мад вуч известный инсанар акъатна куь хуьряй? Завай лугьуз жеди, и алимрилай гъейри, чи хуьр гзаф ихьтин военный рекьяй пешекарар авай чка я. Гзаф и месэладал машгъул инсанар ава. ГьакӀ хьайи вахтунда чи хуьряй авазва генерал-майор. Генерал-майор Курбанов. Курбанов Къазибег. Геждин вахтундалди ада кӀвалахна Азербайжан районда, ам советник тир по артвооружению Алиеван, старший. Азербайджанский генерал я ман я гьада? Ну, гьам яз генерал российский, а вот Советский Союз, ам Советский Союздин генерал. Вот. Гьада геждалди кӀвалахна гьана, исятда ам экъечӀна пенсиядив, отставкадиз экъечӀна. Идалай гуьгъуьнизни. Ам гьина яшамиш жезва исятда? Гьа Бакуда яшамиш жезва. Идалай гуьгъуьниз авазва полковникар. Полковник морской пехоты Насруллаев Эминуллагь. Вот. Подполковник Асваров. Исятда гьадан гадайри кьведа давамарзава гьа военный рекьяй, гьабурни майорский должностар, старший офицеррин абур я. Ибурулай гуьгъуьниз авазва исятда гила ам хьанвайбур, кӀелзамайбурни ава военный училищеда, вот инал къачун чна чи герой Муслим Муслимов, старший лейтенант. И СВО-да герой Жавид, Жавид куь хуьряй. Жавидин. Вот. Зи гада язва профессиональный военный, военно-морской академия куьтягьна Питерда, исятда Северный флотда служитзава Гаджимирзоев Рустам. Как раз РЭБ-дин начальник я ам корабльдал, Маршал Устинов. Гьи звание авайди? Капитан. Гила куьтягьнавайди мад мукьвара. Гила куьтягьнавайди. Вичи агалкьунар хьурай, генерал хкадрай гьадакайни. Чан сагъ хьуй. Гьадалай гъейри авазва прапорщикар, са шумуд кас профессионально ам хьанвай и хуьруьн къене. Ну, и абурукай рахай вахтунда лап еке ихьтин месэла завай лугьуз жеда, гьа гъвечӀи хуьр яз, 500 кас яшамиш жезвай гьа девирда, ну, исятда гила, конечно, тӀимил хьанва. 12 касди иштиракчияр ава, выходцы из нашего села СВО-да. 12 кас. Ибурукай пуд кас исятдани и хуьруьн абур, гьайиф хьи, ну, са шумуд кас пуч хьайибурни ава, ам хьана. И пуд кас исятда авайбур гьана авазва, амазма, хквезва, чун встречаться ийизва, встречаяр тухузва. Ну, бязибур инвалидар хьанва, ана. ГьакӀ хьайи вахтунда ибур еке месэлаяр я, исятда ватан хуьнихъди месэлаяр авазва. Чпивай жедай пай чпин кутазва ватан хуьнин месэлайра. Мушта, рагьмет хьурай чпиз, пуч хьайибуруз дяведа, мабур чанар сагъ-саламатдиз хтурай абур иниз. Чи аскерар гъалиб хьурай. ГьакӀ хьи чаз хъсан жеда. Кваз и тӀебиат, им куь къунши хуьрни жезва, им юлдаш Татарханри. ГьикӀ кваз лагь, жуван фикирар лагь. И тӀебиат виридалай хъсан чка я. Има жуван ватан тир хьиз заз генани хъсан аквазва. И хуьр, и халкь, заз и Пуьтуьд хуьр, Сайтар хуьр, ГъетягъарӀ, чи Татарханар, ДаркӀушар, ибур гьа са окружениеда авай хуьрер я ман, КьепӀирарни кваз, даже КьепӀирар са тӀимил яргъал. И тӀебиатдиз артух, халкьдиз чпин рикӀиз михьи, къени хиялар авай, зегьмет чӀугвазвай халкь, и патан халкь вири. Зун гзаф шад я и хуьрер амайди, и хуьрерихъ ихьтин тӀебиат амайди. Маса хуьрер хьиз чкӀана, гъиляй вегьена катнавач, инсанар са гьикӀ ятӀани чпи кьил хуьз гьа и хуьрер хуьзва. Гьа и хуьрер хуьзвай Аллагьди сагъвал гурай квез виридаз, я Аллагь, зи гьуьрметлу ватанэгьлияр. И чилел гьамиша ислягьвал хьуй. СВО-да авай рухваяр чи сагъ-саламатдиз хтана, чпин кӀвалера, хуьрера, кӀвалер кутуна, хуьрера дараматар хъувуна, сагъ-саламатдиз чам вичдай сагъвал акурай, я Аллагь. Кьенвайбуруз рагьмет хьуй. Авай диде-бубайриз рикӀериз сабур ярай. Вучиз ихьтин залан хажалат, амма виридаз хьанвай хажалат, багъририз генани я. Аллагьди хуьй, сагъ-саламат хьуй, хуьрер генани авадан хьурай, я Аллагь. Мягькемдиз яшамиш хьурай зи лезги халкь и хуьрера. Сагъ хьурай чи. Ну, гьакӀни чи хуьр машгьур я, естественно, эхиримжи вахтара ФСБ-дин работникар, гьанал чи Нажуллаев Садила. ФСБ-да гежди йисаралди кӀвалахна, ам тир чаз полковник ФСБ, исятда гьадан гадайри Юнусани Нажуллагьди давамарзава гьадан рехъ, гьа ФСБ-дин работникар яз. Гьадалай гъейри районда виридаз машгьур тир федеральный судья Айбатов хуьруьнви. За гьа тӀварар кьаз жеда, инал чи районда больница хьайидалай кьулухъди кӀвалахзавай тир Абдулгасанович, хирург, зав отделением хирургии, геждан йисаралди кӀвалахна. Кьасумхуьрел кӀвалерни ала. Абдулгасанович. Абдулгасанович. Гьадалай гуьгъуьниз гила гьам ала, ам хьайидалай кьулухъ исятда гьа отделениедин, хирургия отделениедин заведующий язва зи стха Гаджимирзоев Ражди. Ражди куь стха жеда? Вот ине ихьтин гъвечӀи хуьр яз еке адалатлу, къуватлу инсанар акъатнавай хуьрерикай сад я чи хуьр. Генани агалкьунар хьурай. Чан сагъ хьуй.